Lorqc la'louh. Meih gorngv mv sienx lorqc. Caqv daaih corc nangh nyei. Hnangv naaiv oc, nor aac. Yie maeqv ga'ndiev. Kuotv. Ih zanc ga'ndiev gaax deix video jienv mv baac. Nor ov, mienh muoz naaiv dauh dauh fun paeng paeng nyei buonv ninh mingh nzaaux duqv mbuo naaiv norm ninh corc ganh maaih nyei nor. Mv dauh yuh naaiv maaih, mv dauh yuh naaiv guaix naaiv. Dauh dauh daaih mingh nzaaux buonv longx oc. Mangc gaax mbuo hnamv mangc gaax. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv yie mbuo buonv noic mbuo mv zuqc buonv, yie mbuo caa nongc hnangv mangc gaax. Haiz hnangv nor, haiz hnangv nor, caa duqv norqc daaih. Yie baac caa duqv norm ndau. Ninh mbuo i daaih gengx loh. Maaih congx yie mbuo mv nongc buonv naaiv, yie mbuo caa mangc gaax ndeic. O, naaiv deic-bung naaiv gengh hec gau. Daaih congx daaih mbienx doic. Mangc gaax, mv ndau deix mienh ninh mbuo daaih saau lomc nor mangc gaax wuov ndaam nzoih congx mingh wuov. Haa? Auv. O, nanv daaih zeiz lorqc, ninh mbuo i dauh yietc dauh buonv duqv norm mi'aqv wuov. O, dauh caa. Wuov ndaangc wuov dauh wuov mv zeiz buonv, ninh caa daaih liuz ndau dauh buonv. Nor gorngv, mienh gox mienh mv henv daaih yunh nzengc naaic, ei jienv mienh nyei qaqv mv henv, buonv norqc mv daic wuov, buonv liuz naaiv zuqc mingh caa nyei. Yie mv baac ndaam jienv nyei lorqc, mv baac naaiv ndaam daaih mbienx doic niaa. Mbuo yangh jauv, mbuo yangh jauv, wuov ndiev douc jauv, jauv-kuv wuov nangc yaauc. Liuz naaiv yie mbuo maiv doic niouv cie daaih. Bieqc gu'nyuoz mv douc mv taav douc daaih buatc jauv yaauc lorqc, mv baac douc jauv ndiev maaih norm dorngx nor, ndau-komv ndo haic liuz mbuo mv niouv cie daaih mbuo yangh jauv. Yie mbuo bieqc mv caa jauv daaih mv baac buonv duqv i norm mi'aqv loh. Mv an lorqc, dangh ga'naaiv nyanc mi'aqv. Nor. Hengx jienv mingh maah, deix mbuo hengx maah. Naaiv mangc gaax wuov, buonv duqv norqc daaih baac mv oix longc nor wuov. Zuov duqv buonv liuz mv duqv nor ga'sie. Buonv duqv nor, yaac gengh se gorngv gengh mv duqv nor, duqv daaih liuz. Cingx ninh caa nor, yie mbuo maiv dorh phone bieqc lomc liuz za'naaic maiv duqv ziux. Dangh mangc gaax ninh mbuo aengx caa ndongc haaix kuh mangc, mv hiuv lorqc gorngv maaih norqc nor. Yietc gau buonv norqc aqv. Wuov yietc congx yietc congx hnangv buonv norqc m'nqorngv. Ih hnoi ziux jienv ziangh norm norqc buonv yaac maiv daic maiv zuqc. Mv zeiz baac baac oix zoux ninh mbuo mun lorqc, mbuo daaih funx jienv buonv nyanc, mv baac buonv liuz ninh mbuo yaac mv mbiauz mi'aqv, mbuo daaih mv duqv nyanc mv duqv. Buonv lorz buatc naaiv se lorz buatc naaiv mbapv jienv ndau nor, mbuo se mingh caa lorz gorngv maaih deix daaih mbuo daaih maiv buatc naaiv. Ninh yiem jienv ga'ndiev ndau nor, ninh caux miev fih hnangv haic nor, mangc mv nangc hiuv ndau. Njang normh aengx biouv daaih orqc, liuz njang normh yaac camv gorx mangc mv hiuv. Dangh mbuo cuotv taux wuov samx nongx deix mangc gaax. Naaiv dauh gox naaiv gorngv, mv siau naaiv. Naaiv ziux yie nzunc bun yie hnengx norqc maah. Hnengx gauh norqc camv-caa gux mun nzengc. Naaiv norqc hniev haic, norqc hlo nyei, norqc hniev hnengx gauh camv-caa gux mun nyei nor. Gaax jaa yie mbuo buonv duqv i norm, mv nzunc buonv duqv i norm hnengx jienv wuov. Ih hnoi yie mbuo yangh jauv hnangv. O, mangc gaax ndongc-jangv lauz nyei maengx hlo gorx wuov. Nyungc jiepv nyei lauz. O, nor. Yangh ga'jauv haaix zanc mun nziex loh, ih hnoi, ih hnoi aqv. O, siaaux o naaiv. Camv-caa gux mun maaih loh. Nor, faam-caa gux mun maaih loh, yangh ga'jauv. Ninh mbuo yangh jauv henv haic oc. Yie zunc ninh mbuo mv zaaic oc. Se gorngv nduqc caax hnangv nor, mbuo laaix camv-caa haic aqv. Nduqc caax nor, yangh jauv mun lorqc naaiv camv-caa haic. Ninh camv mun aqv. Mbuo duqv nongc haaix caax laaz mingh ndaangc mv hiuv. Zuqc ninh mbuo mv zaaic loh. Ninh mbuo maaih i caax hnangv, yie maaih camv-caa gux haic mun nyei. Jaax ndaauv gorx saah? Dauh buonv norqc. Yiem ndau nor mangc gaax ninh buonv duqv zuqc nyei fai oc. Yiem maengx zongh ndiangx naaiv. Buonv guaix waac maaih naaic buonv ga'damv benx oc. Weih, weih, weih. Mv gaengh daic oc, naaic ninh da'nyeic ndaix oc. Norqc yiem jienv guaix loh, mv ndortv loh. Nqaav! Aa yaa! Njiec huaav nyei aqv. Deix faam hnyangx norqc, o, mangc gaax yie mbuo Alaska norqc. Gaax lomh jai mangc gaax. Lomh jai, lomh jai caan aqv. Mangc gaax wuov. Mbuo deic-bung buo hlaax nyeic nyei jai zungv lomh naaiv maah. O, gauh oc. Mv nangc jorm haac. Jorm nyei, mv baac yie mbuo mv nangc camv nyei doz deix liuz. Mbuo naaiv yie mbuo nyanc norm loh, nyanc norm jai caan loh. Hmuangx nyanc camv norm haac kouv, nyanc norm. Norm. Naaic buov yietc congx fai i congx naaiv? Yietc congx hnangv lorqc. O, naaiv mv zeiz setv niaa, naaic gorngv setv naaiv ninh buonv duqv ziangx ga'naaiv, ninh gorngv ninh buonv la'kuotv naaiv. Yie mbuo camping nyei dorngx hnangv nor oc. Wuov jiex dauh zuov zuov mv duqv nyanc ndaangc aqv. Nyanc yie hungh bei. Yie nyanc lo nyanc jauv orv nqaai daaih gau zuov zungx aqv. Weih, daaih se maaih fam-mboh dorn nyei naaiv. Fa'nyomv dorn benx mv hiuv loh naaic. Mbiaec yaac maaih. Cang-saeng yaac maaih oc. Gaax jaa-dingh jaa-dorngx naaiv buonv norqc nyei jaa-dingh jaa-dorngx hnangv nor. Gaax dauh domh gorx nyanc nyei oc. Nyungc meih. O, nyanc cix youz. Buonv gau norqc kouv haic, ninh caa gau norqc kouv haic. Nyanc cix youz. Gaax yie mbuo cie daaih buonv gau norqc mangc ga'naaiv. Ninh nyei se mv nangc ndongc haaix nguaih. Ninh mv nangc mingh. Cie ndongc naaiv nguaih nguaih ni. Bieqc haaix nor? O, mbenc ziangx hnaangx daaih loh, mangc gaax yie mbuo nyanc norqc. Nyanc norqc oc. Haic zinh norqc daaih. Zopv mbiaec caux fu'nyunv. Mienh ndau wuov duqv norm mbiaec. Buonv norqc mv ginx diex liemh mbiaec duqv naqv. Nyanc norqc mv ginx jiex. Nyanc fanh ziu caux jienv mangc gaax naaiv. Norqc zoqc haic, nyanc fanh ziu puix jienv, mv zeiz gorngv norqc zoqc camv nyei lorqc, maiv ziouc zoux hnangv. Naaiv Fairbanks ninh mbuo buonv muz sin dorngx hnangv nor oc. Hnangv taux ninh mbuo buonv naaiv norm dorngx naaiv ninh mbuo buonv muz se buonv any boat, da'faanh buatc jorng hnangv, njaih gouv hnangv, buonv duqv nzengc aqv norm dorngx naaiv. Janx buonv muz nor maaih camv nyei oc naaiv. Dorngx naaiv buonv muz nyei dorngx oc naaiv. Yie mbuo daaih camp norm dorngx. Naaiv janx nyei camp lorqc, ninh buonv muz nor janx camp naaiv camv dingc oc. Janx camp jienv yie mbuo njiec naaiv deix janx nyei camp nor, janx nyei camp naaiv deix janx naaiv ciouv dingc oc. Yie mbuo njiec naaiv zunc yie mbuo biaux. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo nyei dorngx norm bei. Naaiv maaih ziex jauv njiec ndiev yangh maengx bung ziqc ndiangx wuov. Se ndiev mingh geh jienv ATV njiec ndiev horngz wuov ndiev wuov muz yiem ndiev naaiv ninh mbuo gorngv. Bun mbuo mangc gaax oc. Yie mbuo buonv norqc nduonx maengx loh. Yie mbuo ih hnoi aac, jiex naaiv diuh jouh se diuh jouh, jouh baeqc naaiv oc. Naaiv maaih diuh jouh maeng. Diuh jouh baeqc buonv norqc nduonx maengx oc. O, diuh ndo hlo nyei oc, jaax wetv jiem la'haaix diuh ndo oc naaiv. Jaax wetv jiem nyei ndo oc. Jangv diuh jouh baeqc, diuh jouh maeng, yiem jiex Fairbanks oc. Ih hnoi naaic wuov maiv nangc maaih nyutc benx lungh opv nyei, maiv nangc njang ndongc haaix, hitv ninh ziangh hoc biaa norm lengh aqv, lamh juqv norm aqv. Wuov lungh maaih moc torngv jienv mba'hnoi nyei oc, maiv nangc njang. Yie mbuo cuotv jauv nzuonx nyei ziangh hoc biaa norm. Naaiv mbuo mangc gaax yie mbuo nzuonx taux biauv mbu'ziex norm ziangh hoc. Lengc go longc juqv norm lengh ziangh hoc nzuonx taux biauv oc. Mienh muoz. O, ninh mbuo mingh buonv norqc nzuonx daaih yiem naaiv hliangv loh, mangc gaax. Mangc gaax ih luoqc, naaiv hliangv norqc aqv. Haic nyei oc naaic. Mv zeiz wuov haih zunh doz nduqc nyungc oc, liemh norqc yaac haih buonv haih hliangv nyei oc. Wuov, ni mangc dauh mv zeiz haih dorh nzung yietc nyungc hnangv oc. Ninh yaac haih buonv nyei, ih hnoi ninh buonv duqv gauh camv. Ninh haih hliangv. Ninh mbuo gorngv norqc baeqc nor maah. Naaiv buatc ninh mbuo m'sieqv mienh, naaiv buatc ninh mbuo m'sieqv mienh ziex guinh hnangv, buatc mbuo baeqc nyei, mbuo cun yietc aanx ziangh aanx, mv baac cun daaih zoux buatc hmatv jieqv naaiv hnangv zoux naaiv. Cun lauh haic aqv. O, naaiv. Wuov, aqc nyei oc. Mienh gorngv cun biei naaiv, dongh naaiv naaiv aqc daaih oc naaiv. Saau biei fai cun biei laaih? O, hiuv ga'naaiv wuov damv wuov. Nzeiv lorqc nyei nzeiv. Lorqc nyei nzeiv, nzeiv lorqc. Lorqc nyei nzeiv. Dauh maaih buonv deix mbu'ziex norm. Mv jangx nanv batv mingh faaux jienv mingh. Mbuo nanv batv faaux jienv mingh oc. Ih daaih buonv duqv 13 biaa norm. Yie gorngv naaic, ninh gorngv ndaangc, yie gorngv. Yie buonv duqv 13 biaa norm mbei, daaih gapv jienv doic daaih benx 18 norm. Yie daaih mv hiuv lorqc, buonv daaih camv daaih buonv liuz zuqc mingh zuqc, zuqc caa gau buoz-zaux. Dongh naaiv oc, a'hnoi mbuo buatc caa norqc njangx wuov, mingh wuov tongx dauh. Yie naaic caa hnangv, yie daaih mv zuqc buonv, ninh mbuo daaih ndaam nzoih congx buonv, yie daaih mv zuqc buonv, yie daaih caa deix nyungc aqv. Ninh gorngv naaic, mbuo buonv ndortv mingh ninh mingh tengx zorqv wuov dauh hnangv. Mv zeiz oc, yie buatc norqc, ninh buatc norqc naaic, ninh buatc nyei buonc naaic ninh mingh caa. Yie buatc nyei buonc naaic yie daaih caa, yie daaih mv zuqc buonv. Ninh mbuo mv nor guanh naaiv donc naaic, ninh mbuo kungx buonv hnangv, ninh mbuo mv caa. Yie naaic yie mienh sieqv mienh, mbuo mangc gaax yie naaic jiex hnangv wuov nyei. Ca'lapongc. Zuqc caa hnangv. Deix nor gorngv naaic gaax naaic norqc da'gengh buoqc jienv naaic, bun meih mbuo caa fai buonv zuqc ndau wuov norqc maaih longh mingh laeh. Om daaih lorqc ndanc zuqc ninh ndortv daaih maaih longh mienh mbuo mingh caa fai ninh gorngv aav gengh. Zuqc gorngv ziex nzunc mbuo mv zeiz, mv hiuv zoux hnyouv buonv ninh maiv daaih orqc, ninh mbuo daaih caa mv caa naaiv ninh biaux aqv. Buonv jaa yaac buatc daaih buonv liuz daaih mv maaih aqv. Mv maaih orv aqv, liuz naaiv oix zuqc mingh caa, zunc caa, zunc hnangv zorqv congx faeqv guangc liuz mingh caa. Oix zuqc cun haaix nzengc aqv, corc ndongc naaiv duqv saah? Weic naaiv mv gaengh saah. Mv deix naaiv mbuo hliangv ziangx aqv. Ih jiex lomc cun ziangx aqv naaiv oc. Naaiv gorngv cun deix naaiv liuz duqv liuz mbuo hitv daaih jienv wuov duqv yien liuz, ziex deix hnoi mbuo nyanc mbuo zorqv cuoqv daaih. Mv zeiz gorngv atv jienv njang nor nor nyanc zuqc zuov lauh nyei nor oc. Dieh hnoi cingx daaih nyanc, zorqv suonc. Dieh hnyangx cingx daaih nyanc nor oc, cingx daaih kuv nor oc. Gorngv sienx mbuo nyei mienh zoqc nyei baac. O, meih nor naaic benx sen mienh mv zeiz, mv zeiz zoux saah. Naaiv yaauc daic oc, naaiv zuqc buonv zuqc deix dien gaatv naaiv, naaiv waaic hnangv deix naaiv nongx nyei yietc bung. Ninh nyei norqc naaic ninh haih buonv daic, ninh nqox buonv yaac maengx maengx la'kuotv mingh. Zoux sen kuv aqc duqv mingh aqv. Naaiv oc, daaih yie mbuo aengx zoux sen daaih bun mienh muoz mbuo aengx mangc. Tengx dangh ninh mbuo, dangh naaiv ninh mbuo zoux sen naaiv mv bun yie loh, ninh mbuo bou an jienv ninh mbuo gengh nzuqc hmien loh, yie mv tengx ninh mbuo hliangv nor. Nanv jienv zoux yie njapv naaiv nor zoux patv nyei loh, tengx ninh mbuo nor. Zuqc hliangv duqv camv norm loh mangc gaax. Tatv jienv bun o, i norm. O, hliangv caux norqc loh ga'naaiv. Duqv camv norm nyei oc, ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih nzueic haic oc. Naaiv norqc. Zoux ziangx sen nyei aqv. Ziqv duqv deix. Mv deix zouv laam fai naaiv? Mv deix laam daaih oc, mangc daaih kuv haic oc. Deix naaiv zouv sen taangh daaih. Mv dauh zoux daaih oc, mv dauh zouv daaih oc. Mv dauh naaiv buonv yaac haih, zouv yaac haih, hliangv yaac haih, zorqv norqc yaac haih. Yie mbuo hiuv duqv njang hnoi fai ninh mbuo gorngv aengx mbenc aengx mingh nzunc nor mangc gaax, mingh duqv jiex fai mv jiex mv bei. Laengz zingh oc. O, yie mbenc ziangx hnaangx oc yie mbuo. Nyanc hnaangx oc. Maaih yie mbuo hmuangv doic daaih maaih mbuo naaiv hnangv. Yie mbuo hmuangv doic daaih maaih mbuo naaiv dauh hnangv, ga'mbie gorngv mv fungc. Yie mbuo yietc biauv mienh daaih maaih mbuo naaiv dauh, maaih dauh yie maengx kitchen hnangv, maengx saeng-dangx hnangv. Naaiv zouv ziangx daaih lov norqc laam daaih taux jienv mbiec taux wuov, caux wuov ziex dorngc deix sen daaih naaiv ni. Norqc ziqv. Mv zeiz yie. Kuv nyei fai? Norqc zuiz. Ziqv daaih. Mbuo gorngv nyanc kuv nor, caux jienv mbuo mingh buonv oc naaiv. Ninh mbuo zinh hnyangx daaih taux mv maaih norqc naaiv, ninh mbuo zuqc duqv mbuo ga'sie yangh loz betv cung nyei. Yie mbuo maiv haih laengz gorngv, o, geh dorh daaih taux mbuo buonv duqv norqc mbuo naaiv, yie mbuo se maiv haih oc. Mbuo weic zuqc norqc mv zeiz ndoh jienv jiex lomc. Gorngv daaih nziaauc se daaih nziaauc, duqv se mv duqv se nduov mv dongz faix hnyouv. Naaiv nzunc baav naaiv yie mbuo mingh naaiv duqv nyei. Mv baac dongh gorngv se gorngv taux meih mbuo daaih ziangh hoc yaac mv duqv se nduov maiv dungx wuov guaix fim taux yie mbuo. Weic zuqc norqc yie haaix ndaix nyei orqc, mbuo mv zeiz nyatv jienv wuov jiex ndiangx-gorn nor mbuo mingh taux zorqv mv zeiz oc. Laengz zingh oc, mienh muoz, laengz zingh maah oc. Bye bye, taux mbuo ganh buangh jiex oc.